Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tabi'in at-tahirin wa al syairin hasanin a'datin addunya ukhra azwajihi wa dzurriyyatihi wa muqaddami wa ashabi a'dabi azwajal ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in summa ila jami'il ulama'il amilin alladzina ballaguna dinal islam susan rarubi as-sunan ambal min usulihim wa furu'ihim wa khususan ila ruhi wa ila ruhi min usulihim wa furu'ihim wa khususan sanabazal kita wa ila ruhi muslimin sanabaina wa umahatina bidatina syara'u ila magharib ya bari ya bakri ya khususan la bidina alhamdulillah ilana ya Allah walahumul fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin amin. Al-Fatihi lima ughliqa wal-khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Salatan tabtaqu lana biha abwaba ridha wa taysir tughliqu biha anna abwaba syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliya wa nasira. Anta waliyuna wa maulana wa ni'mal maula wa ni'man nasir walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, sore hari ini di hari yang ke-16 Allah masih berikan kepastian. Kembali sore hari ini kita diberikan istiqomah oleh Allah di setiap sore mengikuti kajian serambi Ramadan selama bulan Ramadan wonten serambi Masjid Agung Sunan Ampel. Juga kegiatan sore hari ini masih dengan setia diiringi dan ikut disebarluaskan secara langsung oleh Radio Syiar Masjid Agung Sunan Ampel, Radio Ampel Delta Surabaya. Bagi siapa saja di antara keluarga kita, saudara kita, kawan-kawan kita, kenalan kita dimanapun berada yang tidak bisa hadir secara langsung seperti kita pada sore hari ini, juga bisa mengikuti kajian sore ini lewat siaran Radio Ampel Delta Surabaya. Mudah-mudahan pertemuan sore hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, dua dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin. Allahumma amin. Umur yang masih Allah berikan kepada kita semoga Allah selalu menuntun kita, membimbing kita, menjalankan kita di jalan yang lurus, jalan yang diridhai oleh Allah, diiringi selalu dilimpahi berkah-berkah dari para aulianya, dan kelak semoga kita juga diberi izin oleh Allah untuk bisa menerima dan beroleh syafaat dari kekasih kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berikan oleh Allah tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, rezeki yang halal dan barokah, berikan keluarga sakinah mawaddah rahmah, berikan keturunan yang soleh dan solehah, berikan pemimpin kita pemimpin yang adil dan bijaksana,
Negeri kita semoga dijadikan Allah negeri yang aman, tenang, tentram, makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga agar umur kita semua berikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah. Ngalantunan kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-alim wa musannaf rahimallahu anna bihi wa qulubi ya salihi wa bidarajati bidaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ziyadatun utawi iki iku ana tambahan ai minal fakiri saking al fakir sahih hadzal kitab. Ada keterangan tambahan dari singaran kitab ini. Hada utawi iki ra'yu Umar. Pendapat Sayyidina Umar itu dalilun perkara kang nuduno ala sihhati ijtihadil ulama'i ing atase sokere sae ijtihade para ulama biziadati ing dalem nambahi alama ing atase keterangan-keterangan waroda wis teko pomah min ibadatin saking ibadah masyru'atin kang den syariatno apa ibadah itmima krana iku setengah saking barang laraiba kang ora ana kemamangan iku maujud fihi ing dalem annalil insani utawi ana dawuh annalil insani. Jadi ijtihad Sayyidina Umar kalau ini nopo melakukan sholat tarawih 20 rakaat bersama-sama di dalam masjid. Jadi ibadahku juga bisa disesuaikan dengan situasi bukan setiap ibadah yang tidak pernah diajarkan Nabi itu dilarang, tidak. Jadi seandainya ada ijtihad dari para ulama membuat satu amalan yang amalan ini belum pernah dipraktekkan oleh Rasul, selama itu tidak bertentangan dengan undang-undang yang ada, maka itu sangat dianjurkan. Apalagi kalau bisa membawa kemanfaat kayak sholat tarawih ini, itu syiarkan Islam. Yang kedua memakmurkan masjid. Oke, 20 semua kerjakan masjid. Kalau Nabi dulu 20 rakaat 8 di masjid, 12 dikerjakan di rumah. Alasan Nabi melakukan seperti itu karena Nabi khawatir kalau nanti itu sholat tarawih ini akan dijadikan fardu oleh Allah. Karena begitu antusiasnya para sahabat dan Nabi sangat sayang dengan umatnya. Welas karena kalau sampai diwajibkan, Nabi merasa sadar are-are ini kok walah kira kan. Ngeten iki lah, tambah suwe kan barisannya tambah maju mulai sudah pemenang mendekati hari H.
tambah kalau padahal itu gongi tambah. Jadi ulang setahun yang paling agung itu ulang Ramadan. Ramadan itu 30 dino. Yang paling apik, yang paling istimewa dari seluruh bagian Ramadan itu adalah 10 hari yang paling istimewa dari 10 yang terakhir adalah malam singkat. Yang paling baik dari yang paling ganjil itu adalah yang di situ ditempati oleh Lailatul Qadar. Ini di antara kemuliaan bulan Ramadan, satu, di situ ada Lailatul Qadar. Dua, di situ ada perintah puasa. Yang ketiga, Ramadan mulia. Bukti Ramadan itu bulan yang mulia. Di situ Allah turunkan Al-Qur'an. Nanti malam itu peringatan nuzulul Qur'an. Jadi Quran itu ya didukno sak gemblengan niku nang wulan Ramadan, tepatnya Lailatul Qadar. Begitu juga diturunkan secara berangsur-angsur. Wahyu yang pertama kali turun, tadi mayoritas pendapat ulama itu juga di dalam bulan Ramadan. Itu tepatnya tanggal 17 Ramadan. Ini pendapat yang paling banyak. Biasa, jadi ijtihad kan berbeda-beda pada soalane tanggal apa sih, tanggal 17 nggih. Ono sing tanggal 7, ono sing tanggal 21, ono sing tanggal 24, macam-macam. Tapi pendapat yang paling banyak seperti yang kita saksikan di hampir seluruh dunia juga ikut merayakan bulan atau peringatan turunnya Al-Qur'an itu juga di tanggal yang sama seperti yang diperingati di bumi Indonesia yang tercinta. Tapi itu salah nono tanggal 21 mau 24 mau biasa. Ini kan masalah khilafi apa sing jelas sepakat ulama Quran itu mudhun 6 bulan Ramadan karena Quran sudah menyebut jelas. Dengan surat Al-Baqarah 185, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Dalam surat Al-Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Saat temen ingsun nuturno Al-Qur'an nang Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu tersebut di bulan Ramadan. Ini ijtihad. Mimma la raiba fihi annalil insani utawi jauh annalil insani sak temen iku keduwene menungso. Penang keduwene menungso apa ayu sholia. Yaitu salat sapa insan. Minan nafilati saking salat sunnah. Ma ing barang istato akan mampu sapa insan ikmat. Ilaili podo ing dalam waktu bengi wa nahari wa waktu awan. Illa fil awqati kecuali ing dalam pira-pira waktu alati ya waktu waroda kados teko keterangan apa anahyu larangan anis sholati saking nglakoni sholat sunnah iya ing dalam awqat. Ada waktu-waktu ini tertentu yang diharapkan untuk melakukan sholat. Satu, ini sesuai disebut oleh Imam Nawawi. Ini kitab beliau juga disebutkan di dalam kitab Sulam Sabina, Sulam Taufik, Sifatus Sajah. Di waktu-waktu yang diharapkan untuk sholat itu ada 5. Satu, setelah sholat subuh sampai terbitnya dan matahari naik 1 tumbak. Kurang lebih jarak setelah terbit sampai naik itu seperempat sampai tunggu ojo kait metu lalu sembahyang. Iku haram lek salat boten gadai sebab. Tapi lek ada sebabnya mukorin atau sebabnya mutakotim nopo koyo untuk sembahyang. Sampai diutang isak sampai foto sampai segi metu boten nopo. Kok sih suwe foto isak sampai lawang modore 20 tahun dah.
Kenapa-napa lek ana sebab mutakodim atau sebab mukorin. Mukorin itu seperti gerhana bulan umpamane subuh-subuh terjadi. Ya mboten napa-napa. Selama itu masih gerak di setelah subuh sampai terbitnya matahari sampai naik satu tuh kurang lebih seperempat menit. Kedua waktu istiwa. Waktu nawa istiwa. Jadi yang pertama setelah subuh, dua setelah matahari terbit sampai naik satu tuh waktu istiwa. Waktu istiwa itu saat matahari jejek sampai ayam-ayam boten-boten. Itu kenceng sengi. Itu jadi istiwa itu artinya jejek podo. Nah, setelah istiwa selesai jeret, roto geser. Nah itu berarti mlebu waktu loh. Yang keempat waktu setelah sholat asar. Ini haram digawe sholat sunnah sih gak duwe sebab. Sampai kapan? Ya sampai surup. Terus mendekati surup kuning-kuningin srengenge sampai terbenamnya mata. Itu haram untuk sholat. Jadi sholat itu. Ini ku api, tapi lek ana ilmune ya dadi. Makane Allah niku kode teng Kanjeng Nabi dawuh lewat hadise innallaha karihalakum arba'an. Allah itu bedo. Allah itu geding maring awakmu. Nggih, ngene iku gedingi petang perkara. Siji al-abasa fis shalat. Lho salat itu barang api napa elek? Barang api, tapi kok dibentuk kali Allah, iku lek sampean abasa. Abasa pakai sak abata. Nek abasa niku bengkep kabeh. Nek abasa pakai sak niku napa? Diwajin abis, wajah abis pakai sin. Niku wajah yang cemberut. Abasa niku artinya cemberut. Nek abasun pakai sak niku dulinan. Aman itu. Tadi ilate koyo ane podo tapi tulisannya wonten. Ada yang ngaji rumah sampai ngaji kok kitab itu lain. Kadang-kadang salah deng. Bila ada kitabnya kan pun jelas ya tulisan. Al-abasa bis sholat, main-main di dalam sholat. Ya apa sembahyang dulinan gak ono ilmune siji loro boten su awake tok sing sembahyang tapi atine keloyo awake madhep Allah atine boten madhep niki jenenge sembahyang abasan duli ketokane apik tapi digedhingi kali ini sembahyang dulinan. Ini sampai itu sembahyang tapi ilmu nono. Ojo sembahyang tok usume ngaji ngikre kabeh. Ono sing gelem melok sampai koyo-koyo sampai kesik sembahyang. Ngaji yo. Supaya iso khusyuk, supaya nggih boten dibendho kali loro. Ini kisah dibahas musimnya saat ini. Peringatan nuzulul Quran. Wallahu fil qiraah. Logo kosong nalikane maca Quran diwaca tok boten dingerteni isine, boten dilakoni isi, iku boten disenengi kali Allah. Tambah digedhingi. Jadi Quran itu aja kosong nalikane maca, ilmu nono, ngertenono, lakono. Oh lho, Quran diwaca tok kenek dawuhe Nabi sampean. Nabi niku pernah menyampaikan satu hadis, wailun liman qara'a ayatillah wa lam tatafakkar fiha. Celaka bagi orang ayat Allah walam yatafakkar fi akan tetapi renung memikirkan menghayati memahami isi ayat-ayat Allah.
Jadi kusi kesebut dawuh Nabi wa rubba qari'in Al-Qur'an wal Qur'an yal anu pirang-pirang wong ahli maca Qur'an tapi Qur'an boten ngekei syafaat justru ngelak yen iki maca Qur'an angger maca gak belajar tajwid. Qur'an angger maca boten dipahami isi Qur'an angger maca tapi boten dilakoni isi. Niku ciloko. Jadi Quran ku maca apik tapi lek gak dielmoni, nek gak dipahami isi gak dilakoni, digedhingi kali Nomor 3 poso. Warrafasa bisyam. Poso niku apik napa elek? Lah kok digedhingi kali Allah? Nggih, lamun poso wetenge tok. Lambene mripate, tangane, sikile, kupinge boten kok. Warrofas iku omongan kotor. Dadi niki dibendho lek sampean gak mangan, gak ngombe, gak jimat, tapi mripate jelalatan. Lambene goro ngrasani adu-adu sumpah tangane sikile nyanyil ya maksiat iki dibendho basa kalih Allah. Warrafasa bisyam. Yang keempat wadhaka indal maqabir. Orang yang tertawa terbahak-bahak ketika ada di kuburan. Nang kuburan arek guyon niku dibendho. Sampai ziarah kubur itu dikongkon apa betul? Tuh, saya perlu nenopo, saya eling mati, nek eling mati, wedi maksiat, gogo golek sangu, dadak nang kuburan, tambah 3 tombokannya, kayak gendaan, 3 guyon itu dibendho sampe. Jadi lek nang kuburan Pak, ojo guyon. Sampe nang kuburan perlu ndongakno sedih eling mah. Tu guyon, kula boten nglarang guyon. Lek sampean guyon iki kriya. Kaya nang masjid niku lho nggih. Sampeyan iso aja ngomong sak liyane zikir, lek ono ngaji menengo. Wah, nduk kene ge bahas cabut gawe, ge bahas urusan rumah. Kula boten nglarang bahas tapi aja nang jero masjid. Petuwa ngono lho nang warung, ambek pesen kopi karo nopo. Ojo nang masjid iku fi buyutin adzinallahu an turfa wa yuzkara fiha ismu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal di dalam rumah-rumah Allah yaitu masjid-masjid Allah yang diizinkan itu hanya turfa wa yuzkara fiha ismu hanya meninggikan dan menyebut-nyebut asma Allah. Sampai nek boten gawe nang Gusti Allah kok digawe bahas iku sampe diancam. Nggih, besok dina kiamat iku ana kewan saka neraka jahanam niku medal. Itu kewan iki kaya kala jengking. Gedene mulai pucuk sampai pucuke murid itu jagat kula jagat wetan. Jenenge Haris. Ibarat metu teko jahanam diceluk ambek malaikat Jibril, ya harus. Nggih. Awakmu kate nang di ila aina tadham, kamu mau kemana? Haris kok keluar dari sarangmu. Nggih. Malaikat Jibril kula medal niku goleki tiyang 5 atlubu khamsana barin. Kate kula abungi wong 5 niku. Diambungi karo kala jengking sing endas sampai sikile niku jagat kula jagat wae. Sampeyan gelem diambung kala jengking samono. Tapi diambung kala jengking cilik wis mlayu nggih. Iki kula golek tiyang 5 siji tariku salat. Iki golek wa akil walide. Wong sing wani ambek wong tuwa. Peluamani zakat. Wong sing nyegah nomor 4 wasaribul khamr tukang mendem. Nomor 5 niki rungokno niki nggih wal mutakallim fil masjid bi kalamidun. Dan wong sing bahas urusan dunya
ana nang jero Mas digoleki kharis ya. Padha karo tarikus shalah nggih akul walide mani zakat syaribul khamr. Kulo boten ngarang sampean bahas pegawai aku rumah tangga. Aku aja nang ngaji. Engko dikandani diseneni ngamuk jare kiyaine kereng. Kok sampean iku dislametno mboten purun. Kok ngaji gak gelem, mangan aja sembayang tok ta. Mari sembayang ngaji yo lungguh karo kiai. Cek ngerti. Ngamuk tok ae iki kan dari bener ngamuk ae. Kok kiai itu dite-dite oh, sampeyan niku dikandani bener. Kula mboten kelarang. Sampeyan ngomong-ngomong, tapi aja nang masjid. Nek urusan kowe nggih. Nang masjid iku dae nek urusan fi buyutin adinallahu an turfa wa yuzkaru fi yasmu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal iku dibedhoki apik, tapi krana gana ilmune dadi dibedho kali sembayang. Nek gana ilmune mboten khusyuk maca Quran, lek boten wonten ilmune, boten dipahami, boten dilakoni isi niku dadi elek. Poso lek boten diimbangi mripat kuping tangan sikil, boten ninggal maksiat niku ya dadi ziarah kubur niku dadi elek. Lek sampeyan ngono guyon, boten nangis atine nang Gusti niku dadi elek. Ngoten. Boten larang sampean guyon, tertawa lah kamu sebelum terlam. Monggo tapi aja nang kuburan. Ono nang nembong ono cek diarani wong sen. Oh, penggunaan dunia niku kudu akeh nangis, akeh guyuwe. Wal yadhaku qalilan wal yabku katsir. Nek nang dunia iku akeh nangis, besok nang akhirat akeh guyu. Nek nang dunia niki akeh guyuwe, besok merah. Sampe distowo seneng. Yo nek nang dunia dikon nangis sing akeh, nangis ono dosamu. Nangis ono sebrono kali Allah, kurang ajarmu kali Allah niku lho. Iku lho jenengan iki trimo nikmat iki yang tiada henti. Iki dari pagi pendak Pak, syukurmu sak pira nang Gusti Allah. Ya Allah. Iki ujak ngaji dilok bala-bala tole-tole dulu jam bae. Wis suwe ya. Ola dawuh sapa Syekh Ali Maksum. Matarawihu kesimpulannya berarti mongko utai sholat tarawih. Idan nalikane keterangan-keterangan di atas iku isruna ono 20 apa neroatan rakaate indal jami'i ponggoe sekabehane ulama. Jadi tidak ada satupun ulama sejak zaman Nabi sekabat tabi'in yang mengatakan sholat tarawih itu selain 20 sudah ada. Lu buka bulu? Iya, di dalam masjid 12 rakaatnya semuanya sahabat mengerjakan di rumah sesuai arahan Rasul. Dan itu berlaku sampai di zaman Sayyidina Abu Bakar, zaman Sayyidina Umar di awal. Namun di akhir jabatan Sayyidina Umar, niku Sayyidina Umar menyuruh semuanya 20 rakaat dikerjakan di masjid. Dan itu semua sahabat, tidak ada yang menyangka. Semuanya mendukung karena di situ gak ada elek, pasti ini tidak termasuk witirnya. Nah, witir paling sedikit 1 rakaat, paling banyak 11 rakaat. Al-Malikiyah tu utai ulama madzhab Maliki, iku kalau berpendapat sapa Maliki. Ulama madzhab Maliki berpendapat ada tarawih utai wilangane salat tarawih. Iku isruna 20 apane rakaatan rakaate siwas sabti kecuali ganep, berarti ganep itu 2 rakaat witir, wal witri lan ganjil. Jadi ganep niku loro karo berarti 3 rakaat. Anil fikih, saking ilmu fikih kitab fikih halal madzhabi ngatasi biro-biro madzhab al-arba'ah kang 4. Nah, ini disebut di dalam kitab fikih madzhabul arba' dan buka. Itu pendapatnya Malikiyah. Malikiyah itu 20. Sampai madhabe sapa 8. Mekah niku 20. Sampai delok tarawih Mekah. Utawa sampai budal umroh ngono. Nek Ramadan niku 20. Lah sampai jarene melok madhab Maliki. Maliki gak ngono sampai melok.
Terus pokok memaksakan diri kok iki ya. Oh, dalil-dalil dipaksa di anak-anak no. Kok melok iki, pokok iku langali. Pelin plan. Ini ada sebelahnya loh. Grup sebelah. Ziyadah tuh. Utawi iki kono tambahan. Wabil mizan lan iku tetap disebut ing dalam kitab Mizanul Kubra. Li Sya'rani kedua Imam Abdul Wahab As-Sya'rani. Di dalam kitab Mizanul Kubra gadane Syekh Abdul Wahab As-Sya'rani, Sot itu singkatan Sofka, halaman 148. 148 wa min dalika utawi ana dawa wa min dalika. Buka tengene kitab Mizanul Kubra gadane Syekh Abdul Wahab As-Sya'rani halaman 148 itu ada keterangan wa min dalika lan setengah saking isine kitab Mizanul Kubra qaulu Abi Hanifah utai pendapat Imam Abu Hanifah wa Syafi'i dan pendapat Imam Syafi'i wa Ahmad dan pendapat Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu ridani sallallahu insyaallah andun yang Abu Hanifah wa Syafi'i wa Ahmad inna sholata tarawih rupane jauh inna sholata tarawih ini pendapatnya Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Hambali semuanya mengatakan sholat tarawih 20 rakaat. Wis klop wis Maliki kabeh 20, Abu Hanifah, Syafi'i, Hambali 2, sing 8 melok sapa? Imam Samud. Ayo lange lho iki Imam papat wis jelas ya. Inna sholata tarawih saat temene sholat tarawih di Ramadan ing dalam bulan Ramadan iku isruna ono 24 54 iki 20. Wa qala lan berpendapat sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu an dapat Imam Syafi'i al-isruna utawi sholat 20 rakaat lawan keduene kaum iku akabulu den senengi ilaya maring ingsun wa anna lan sak temene salat tarawih il jamaati dikerjakan ing dalam berjamaah iku afdhalul luwih utama ma'a qauli Malikin sertane siji dawuh Imam Malik fi irdar riwayati jadi sing paling apik dikerjakan berjamaah. Sebetulnya salat tarawih itu nggih boten kudu jamaah, dikerjakan sendiri juga sah. Tadi kemarin kan saya katakan sholat sunnah itu dibagi dua. Ada sholat sunnah dan juga disunahkan dikerjakan berjamaah. Ada sholat sunnah tapi tidak disunahkan berjamaah. Di antara sholat sunnah yang tidak disunahkan berjamaah seperti sholat duha, sholat qobliyah ba'di, itu sunnah tapi bukan disunahkan berjamaah. Dewi-dewi. Ada sholat sunnah dan disunahkan berjamaah seperti tarawih, sholat Idul Fitri, Idul Adha, itu disunahkan berjamaah. Tapi andaikan dikerjakan sendiri dia tetap sah. Oleh fadilah sing kula sebut, kaya iki malam 17 sapa gelem tarawih malam 17, yuk ta sawaba misla sawabil anbiya, maka dia diberikan pahala seperti pahala semua para nabi. Iki malam 17 numpuk ten mriki, sampean gak tarawih rugi, iki sembahyang dhewe. Nah nek sampean jamaah ana bonuse maneh, hadis liya sing digawe. Dadi niki dikek ganjarane sedaya para nabi niku sing boten sing boten jamaah. Nek jamaah niki gamel hadis niki man qoma ramadhana ma'al imam imanan wa ihtisaban hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul lailatin. Iki rawi Abu Dawud wa Ahmad wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Ada atas riwayat. Jadi siapa yang sholat tarawih bersama imam sampai selesai, dasarnya iman dan maka dia diberikan pahala seperti sholat seluruh malam. Padha karo sampean murid-murid sepanjang malam jam 6 sampai jam 6 iku jamaah. Ada sembahyang dewi gini kuau oleh ganjaran koyok ganjaran sedaya para nggih muga-muga kok iso terang mangkene ampel wonten kegiatan bantu tarawih nggih wonten kajian nuzulul peringatan nuzulul
wonten kori, wonten pengajian, sampai nonton wekdal monggo. Ini apel sak mantune sholat tarawih. Nah, agar kita dapat rahmat. Apa sih gunanya Quran itu kita peringati? Loh supaya kita sampai itu seneng Quran. Lek sampai seneng Quran, insya Allah Quran itu akan balik membalas cinta kamu. Cinta berbalas cinta. Ya Allah boleh dicintai Quran. Besok Quran itu nyafaati nangene awakmu. Besok nang akhir nek nang dunya Quran itu jadi sebab udune rahmate Gusti. Makane Quran iku didukno wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Iku Al-Isra ayat 82. Ingsun ngedukno Quran gak nok maneh gawe obat kanggo wong sing teleke putih, sing loroan. Nggih, Quran iku obate. Lahir, Mbak. Mate, sampai sumpah kae susah bingung kae maca Quran. Sampai dasi kelu cekelen. Nggih, law anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabal la ra'aitahu khashi'an. Sampai nggih wa qawlul khaliqul bari'ul lahu tasawwirul lahu asmaul husna bisafirul lahu bisawatu wa wal azizul. Nah, oke. Cepet sebulan teknologi tak ngomong. Dan itu obat sama Quran itu diwonco sampai loro. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, coba nih wonco. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri. Tombo Quran itu tombo penyakit awak, ya tombo penyakit hati. Wa rahmah lan dadi sebab kudune rahmate lil mukminin kanggo sapa? Kanggo sing yakin. Kanggo sing percaya. Sing gak percaya ya gak ngaku. Makane sampai ketika ndekek ngeten kudu yakin. Wonten maca Quran kudu yakin wis ta supek dadi susah dadi ilang. Gak gelem maca Quran. Supek-supek tambah nang tretes yo. Mari nek tambah padha karo teko nang gaden. Karepe nyelesekno masalah tapi nambah untuk aduh. Lah sapa kon sing nguruti iki. Sampeyan niku susah nang mlayu nang tretes ya tambah susah. Sampai cukup wudu salat 2 rakaat maca Quran insyaallah. Susah sumpek dadi niku dipun ceritakan kali Yai Nawawi Syekh Nawawi Syarafuddin An-Nawawi. Iku cerita aku lek susah, aku lek sumpek, aku lek ono kasus, aku cukup wudu supaya 2 rakaat terus maca Quran pas sing tak buka surat yo. Iku Imam Nawawi Syarafuddin An-Nawawi, ulama kelahiran tahun 645 Hijriah, wafat 676. Tahun pinten 1000 tahun yang lalu. Iku lek susah sumpek cukup wudu supaya hajat 2 rakaat maca Quran surat yo. Setelah selesai baca mesti susah saya, masalah saya mendapatkan outlet apa? Exit. Mendapatkan solusi jalan keluar. Kan yang mulai susah mencukup wudu supaya hajat 2 rakaat maca Quran surat Yusuf insyaallah. Lewat sapa iki Imam Nawawi? Perlu sampeyan ngaji nang apel. Sapa? Kan ono rekamane nggih. Jadi untung sampeyan ono buktine nggih. Wa anna bil jama'ah Abdul Ma'aqali Malik di ikhtar riwayat anu saking Imam Malik ada sebagian satu saja pendapatnya. Imam Malik pernah mengatakan sholat tarawih itu 36 rakaat. Tuh, ini 36 rakaat ini bukan pendapat Imam Malik. Ini beliau bukan ijtihadnya beliau loh, bukan hasil pemikiran beliau, tapi ini mengikuti kalau ini sholat sing tarawih itu 36 rakaat itu sing diambil sini Khalifah Umar bin Abdul, karena untuk mengejar ketertinggalan pahalanya orang yang melakukan tarawih di Masjidil Haram, karena di dalam Masjidil Haram itu oleh petang rakaat toa. Kemarin harus bayang mana petang rakaat
Medina tawaf nang 3 dina. Nah, makanya sebagai gantinya mereka tarawih 36 rakaat supaya imbang karo ngoten. Ini ku alasan. Dan tidak ada yang lain yang melakukan 36 rakaat kecuali Umar bin Abdul Aziz. Jadi kita termasuk pendapat Imam Malik itu hanya, tapi mayoritas Malikiyah itu mengambil pendapat 20 rakaat. Nah, waduh melok sapa waduh. Imam Malik itu 20 kali 30. Imam Samu innaha sak temene salat tarawih menurut siji kaule Imam Malik iku sintatun ana masalah sunalan 30. Apane rakaate Abi Bidayatul Mujtahid lan iku disebut ing dalam kitab Bidayatul Mujtahid Fil Qurtubi kedua Imam Qurtubi juz awal safha 21 wa anna tarawih dawa anna tarawih kata sak temene salat tarawih alladzi kang jamaah kang kumpulaken aleng atas tarawih sapa Umar bin Khattab Imam sahabat Umar bin Khattab an-Nasai menungso iku muraghabah kang den demeni ya ing dalam tarawih 20 rakaat ila angkola tumeka yen to ngendika sapa Imam Qurtubi waktalaku lan padha berbeda pendapat sapa aiman bil mukhtari ing dalem kaul kang dipilih yen ada di rakaat sange langane pira-pira rakaat alati kang yakumu kang jumenengi biya kelawan ada di rakaat sapa annasu mungso fi Ramadan ing bulan Ramadan waktara mongko pilih sapa Malikun Imam Malik bi akadi kaulai ing dalem sajine kaul loro Imam Malik Abu Hanifah dan Imam Abu Hanifah Syafi'i lan Syafi'i wa Ahmad dan Muhammad radhiyallahu anhum ridwan sallallahu alaihi saking Malik Abu Hanifah Syafi'i lan Imam Ahmad al-qiyamah pilih ing kaul tetepno salat tarawih bilisrina kelawan 20 apane rakaat siwal witri sakliyane rakaat salat witir 4 milih sing 20 rakaat kala ngendika sapa qail wal hasilu utawi hasile kesimpulane iku annal imata sak temene pira-pira imam al-arba'at kang papat al-madhkura kang ditutur Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambali iku ikhtaru padha milih sapa imam papat ana adat tarawih sak temene wilangane salat tarawih iku isruna 20 apane rakaate suwal witri saliyane rakaate salat witir kesimpulane iki disimpulno dhewe kali sone mari terangno tenet sakniki kesimpulane dadi imam papat kabeh niku salat tarawih jumlahe pinten 10 wal qailu adapun nggih orang yang berpendapat walaupun ilu tewong kang berpendapat lalu pendapat inna adada rupane sak temene bilangane salat tarawih iku sama rakaat 8 rakaat. Jadi orang yang berpendapat salat tarawih itu 8 rakaat iku khariqun berarti nulayani adan nyeleneh wong minggu ya. Berarti menyimpang dari 4 mata iku khariqun kang metu 5 maring pilihan-pilihan ikhtaru kang wis padha pilih sapa imam papat ing wa mukhalifu lan termasuk tentang utawa nulayani ma ikhtaru berarti mereka keluar dari rombongan imam pak kalau rombongan sinten ayam lagi monggo sayujo karena itu kamu jangan mengambil pendapat itu karena mereka keluar dari rombongan imam papat ya ayam bagi monggo sayujo apa ayub badayan tapi buang apa kalamu pendapat qail sing arani jumlah rakaat tarawih 8 buahan wala yultafatulan ojo tetole wala yultafatulan ora tetole apa ilahi kalam walaisa lan ora ono apa kalam bahaya sekalam iku min ahli sunnati wal jamaah itu bukan pendapat ahli sunnah wal jamaah di mana ahli sunnah wal jamaah ini kelompok sing selamat alladzina yawong akeh bukan utawi ahlus sunnah wal jamaah iku al-firqatu golongan an-najiyatu kang selamat iki lho. Jadi besok umatku niku kebagi 73 kecemplung neraka sing siji selamat itulah sing disebut ahlus sunnah wal jamaah. Muga-muga sekali merdeka tetap sekali 20 tetap karena itu ahlus sunnah wal jamaah. Oh ya, tapi mengkono firqatun najiyah kelompok sing selamat iku barang
Rasulullah kang utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku alaihi netepi ngatasé man wa ashabulan sahabat-sahabat Nabi wallahu a'lam is shawab sumakala Syekh rahimahullah Allahu a'lam is shawab itu mutakan malih kita dalu wonten acara nuzulul Quran tegene masjid Agung Sunan Ampel sak matune salat ki wonten pengaosan mau widodo hasanah nek wonten wekdal monggo nggih supaya makmur supaya jenengan angsal syafaate Quran angsal rahmate Gusti Allah barokah nuzul Quran. Kapan mana sampai dari tahun ngarep masih 1 tahun lah, dan itu belum tentu kita masih eksis. Mungkin sampai harus ganti kartu tri, bukan ganti Excel, harus pasti kan karo ya. Tadi ini kan eksis ya. Kata, Allahumma salli wa barik alaihi ya Rabbi bil Mustafa halil maqasidana وجعلنا من أولياء حزبك المطيع وعبادك وعلى طاعتك جميع عاملنا في فتنة الماء والممات من عذاب القبر ومن الخزي إلى قبر يوم الدين ومن عذاب النار اغفر لنا ولوالدينا وشيخنا وارحمهم وربنا صغارا واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله اجعلنا في رمضان هذه السنة نصيبا من رحمتك الواسعة برحمتك. اللهم اجعلنا في هذا الشهر الشريف المبارك من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. اجعلنا يا الله من العائدين والفائزين والمقبولين بحرمة شهر رمضان برحمتك يا الله. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت وبارك لنا في الموت وفيما بعد الموت صلى الله على سيدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الشريعة بركات يا شهر الله يا الله ولو الفاتحة.